Good morning, students. Today we are going to study about the numericals based on principle of homogeneity. Okay, some of the numericals that are based on principle of homogeneity that we are going to solve today. Okay, first of all, we should know that what do we mean by the principle of homogeneity. So, principle of homogeneity states that two physical quantities can be added or subtracted only if their dimensions are same. For example, I can add one mass with some other mass only, not with the length or with the time. For example, I cannot add 5 kilogram to 5 meter, or I cannot add 5 kilogram to 5 seconds, right? So for two physical quantities to be added or subtracted, it is compulsory that both the physical quantities should have same dimensions, right? I can add or subtract mass into mass, length into length, time into time, right? I cannot add mass with the time or mass with the length, and similarly length with the time or length with the mass and so on, right? So principle of homogeneity simply क्या बोलता है that two physical quantities can be added or subtracted only if they have same dimensions. अच्छा, this is not the case with multiply and divide. Okay, any of the physical quantity can be multiplied and divide with any other physical quantity. For example, F is equal to ma. Here mass and acceleration both have different dimensions, right? But they can be multiplied easily, right? So we can easily multiply the two physical quantities with different dimensions, but we cannot add or subtract them. Okay, so this principle is called as principle of reversibility. On principle of reversibility, we are going to solve one numerical. Okay, first of all, the first question given to you of us is v is equal to a plus bt, where v is the velocity, a and b are the variables जिनका हमको डायमेंशन निकालना है, और t is the time. इसका मतलब क्या, प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी की हेल्प से हम कुछ वेरिएबल्स जो आपको फॉर्मूले में गिवन होते हैं उन वेरिएबल्स का भी डायमेंशन हम निकाल सकते हैं, राइट, विद द हेल्प ऑफ प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी. कैसे निकाल सकते हैं? फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट आई विल डू, आई विल ब्रिंग ऑल द टर्म्स टूवर्ड LHS. क्या किया मैंने, इन सारी टर्म्स को मैं LHS में ले आया, तो द इक्वेशन विल बिकम v माइनस ए माइनस बी टी इज इक्वल टू 0. RHS में जो टर्म्स प्लस में थी वो LHS में आने के बाद माइनस में हो गई, राइट? Now, by the principle of homogeneity, I know that all these three terms can be added or subtracted only if their dimensions are same, right? और यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये जो टर्म्स है वो एक दूसरे के साथ प्लस माइनस का रिलेशन फॉलो कर रही हैं. इसका मतलब क्या, कि जो डायमेंशन इस v का होगा वो ही डायमेंशन a का भी होगा. सिमिलरली जो डायमेंशन v का होगा या a का होगा वो ही डायमेंशन इस bt का भी होगा, राइट? सो वी नो दैट v इज द वेलोसिटी. हमको पता है कि वेलोसिटी का डायमेंशनल फॉर्मूला क्या होता है, l t इनवर्स. सो द डायमेंशन ऑफ a विल बी l t इनवर्स एज वेल. a का डायमेंशन हमारे पास डायरेक्टली यहां से आ गया, that a is equal to LT inverse, right? Similarly, यहाँ पे भी हमने क्या किया, LT inverse, that is the dimension of V is equal to dimension of B or T. T is the time here, right? So we know that time का dimensional formula क्या होता है, T. On solving it, what do we get? B is equal to LT inverse divided by T. अब जब ये t ऊपर जाएगा तो इट विल बिकम एल टी माइनस टू. दिस इज द डायमेंशनल फॉर्मूला ऑफ b. So in this way, by the principle of homogeneity, we can clearly identify the dimension of the unknown variables. Okay students, so I hope the derivation the numerical is clear to all of you.
Now we proceed to the second question, which states that x is equal to a plus c by m, where x is the distance. इसका मतलब x का डायमेंशनल फॉर्मूला क्या हो जाएगा? x का डायमेंशन हो जाएगा l, राइट? a एंड c आर द वेरिएबल्स, a और c का डायमेंशन हमको निकालना है, सो वी प्लेस क्वेश्चन मार्क हियर. m इज द मास, और मास का डायमेंशनल फॉर्मूला हमको पता है क्या होता है, इट इज कैपिटल M, राइट? नाउ सेम चीज जो हमने प्रीवियस क्वेश्चन में की थी, we bring all the terms toward LHS and we will get x minus a minus c by m is equal to 0. Now if this equation is correct, then the dimension of x should be equal to the dimension of a, and the dimension of x should be equal to the dimension of c by m as well, राइट? अगर ये तीनों टर्म्स एक दूसरे के साथ प्लस माइनस का रिलेशन फॉलो कर रही हैं, तो इनके बीच में इनका जो डायमेंशन है वो सेम होना चाहिए, राइट? एंड वी नो दैट द डायमेंशन ऑफ x इज l, सो इन दिस वे डायमेंशन ऑफ a डायरेक्टली विल बी l ओनली, राइट? नाउ डायमेंशन ऑफ c हमको नहीं पता है, तो इसलिए हमने लिख दिया c. डायमेंशन ऑफ m क्या होता है? वी नो दैट इट इज कैपिटल M. Here dimension of x is what? L. So from here c is equal to m1, ये m उधर चला जाएगा तो it will become m1 l1 t0. So the dimensional formula of c will be m1 l1 t0, and the dimensional formula of a will be m0 l t0. So I hope both the numericals are clear to all of you. Now we will go toward the third question, that is the third question states that p plus a by v square into v minus b is equal to RT, where P is the pressure, and pressure का फॉर्मूला हमको पता होता है फोर्स अपॉन एरिया. फोर्स का डायमेंशनल फॉर्मूला m l t इनवर्स स्क्वायर, और एरिया का डायमेंशनल फॉर्मूला l स्क्वायर. तो यहां से हमारे पास प्रेशर का डायमेंशनल फॉर्मूला आ जाएगा m l इनवर्स t इनवर्स स्क्वायर, राइट? A एंड B आर द वेरिएबल्स, तो उनका डायमेंशनल फॉर्मूला हमको नहीं पता है. V इज द वॉल्यूम, वॉल्यूम का डायमेंशनल फॉर्मूला होता है L क्यूब, राइट? R इज द गैस कांस्टेंट, T इज द टेम्परेचर. R और T की रिक्वायरमेंट आपको यहाँ पे इस क्वेश्चन में नहीं पड़ेगी, इसलिए हम उनका डायमेंशनल फॉर्मूलाज नहीं लिख रहे हैं. अब देखो क्वेश्चन में ध्यान से, ये जो A और B का हमको डायमेंशनल फॉर्मूला निकालना है, इसलिए हमको R और T की कोई जरूरत नहीं है, सिंस दे आर इन RHS, राइट? हम क्या करेंगे, ये फर्स्ट टर्म को अगर हम देखें तो ये जो A है वो इस P के साथ प्लस माइनस का रिलेशन फॉलो कर रहा है. इसका मतलब क्या, कि जो डायमेंशन ऑफ P है दैट विल बी इक्वल टू द डायमेंशन ऑफ A अपॉन V स्क्वायर, राइट? एंड सिमिलरली जो डायमेंशन ऑफ V है दैट इज इक्वल टू the dimension of B in the second term. तो यहां से हम इजीली A और B के डायमेंशंस निकाल सकते हैं. कैसे? प्रेशर का डायमेंशनल फॉर्मूला हमने लिख दिया m l इनवर्स t इनवर्स स्क्वायर इज इक्वल टू A का हमको नहीं पता है V स्क्वायर. V का डायमेंशनल फॉर्मूला क्या होता है? L क्यूब, और इसका भी हमको स्क्वायर लगाना है. इसका मतलब क्या हो जाएगा, m l इनवर्स t इनवर्स स्क्वायर इज इक्वल टू a अपॉन में l की पावर 6, राइट? अब जब ये l की पावर 6 यहाँ मल्टीप्लाई होगी तो इट विल बिकम a इज इक्वल टू m l माइनस 1 प्लस 6 इज इक्वल टू प्लस 5, राइट?
T inverse square. This will be the dimensional formula of A. Okay students, that is M1 L5 T minus 2. Now we will find the dimensional formula of B. How we can find it? We know that the dimensional formula of volume is L cube is equal to B का हमको dimensional formula पता करना है, तो डायरेक्टली B का dimensional formula निकल गया M0 L cube T0. This is the dimensional formula of B. So in this way we have find out the dimensional formula of A and B as both. Now we will solve the last question, that is the fourth question. P is equal to B minus x square upon में 80, right? Where P is power and we know that power is equal to work done upon time. वर्क डन का मतलब होता है फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम. फोर्स का डायमेंशनल फॉर्मूला होता है एम एल टी इनवर्स स्क्वायर इनटू एल अपॉन में टी, एंड फ्रॉम हियर व्हाट डू वी गेट? एम एल स्क्वायर टी इनवर्स क्यूब. दिस विल बी द डायमेंशनल फॉर्मूला ऑफ पावर, राइट? That is m l square t inverse cube. A and B are the variables. X is the distance. Distance का dimensional formula हमको पता है क्या होता है, that is L. And T का dimensional formula भी हमको पता है, it is capital T, right? Now on putting all these values, हमको निकालना है dimensional formula A और B का. Now as you can see here, B is following the relation of plus minus with x square, right? So the dimension of B is equal to the dimension of x square. Okay, so from here what do we get? B is equal to L square. So this will be the dimension of, this will be the dimensional formula of B, that is L square. Now we have to find the dimensional formula of A. How can we find it? The dimensional formula of A is equal to find the dimensional formula of A, what I have to do, as you can see in the equation, that P is equal to B minus x square upon 80. From here I have to find the value of A. So what I will do, A is equal to, इस A को मैंने इधर ले आया और P को इधर भेज दिया. What it will become? B minus x square upon में PT, right? Now we know that the dimensional formula of numerator, that is x square और b, इन दोनों का डायमेंशनल फॉर्मूला क्या हो जाएगा? l square, right? And we know that in dimensions l plus l is equal to l and l minus l is also equal to l, right? तो l square minus l square, इसको हमने क्या लिख दिया? l square. and डिनोमिनेटर में पावर का डायमेंशनल फॉर्मूला, that is m l square t inverse square and t, that is टाइम के लिए हमने लिख दिया t. So from here what we will get? A is equal to m inverse, ये l square से l square cancel, right? So m inverse t की पावर माइनस, यहाँ ये है +1, -3 + 1 is -2, और जब ये ऊपर जाएगा तो it will become +2. So the dimensional formula of A will be m inverse L0 t square. Okay, m inverse L0 t square.
Now we will practice some more numericals based on dimensions. Now we will practice some more numericals based on principle of homogeneity. Okay. Next question is V is equal to A plus BT plus C by D plus T. Okay. In this, V is the velocity, A, B, C, D are the variables, and T is the time. We know that the dimensional formula of velocity is LT inverse. A, B, C and D are the variables जिनके डायमेंशनल फॉर्मूला हमको निकालना है, एंड T का डायमेंशनल फॉर्मूला हमको मालूम है, इट इज कैपिटल T, राइट. सो फर्स्ट ऑफ ऑल इफ वी हम क्या करेंगे, सारी RHS वाली टर्म्स को LHS में ले आएंगे. सो व्हाट डज द इक्वेशन विल बिकम, इट विल बिकम दिस, राइट. जितनी भी पॉजिटिव टर्म्स हैं वो LHS में आने के बाद नेगेटिव हो गई. नाउ फ्रॉम हियर वी कैन सी दैट V और A आपस में प्लस माइनस का रिलेशन फॉलो कर रहे हैं. सो द डायमेंशन ऑफ V विल बी द डायमेंशन ऑफ A. सिमिलरली द डायमेंशन ऑफ V will be the dimension of BT. From here we can see that this D is following the relation of plus minus with T. So dimension of D is equal to dimension of T. The dimension of velocity, that is L T inverse, is equal to dimension of A. So from here we will directly get the dimensional formula of A, right? The dimensional formula of V is LT inverse is equal to B as it is. T का dimensional formula हमको मालूम है, that is capital T. Now L T inverse, ये T जो है वो डिनोमिनेटर में गया. From here what do we get? B is equal to L T inverse square. So this will be the dimensional formula of B. What is the dimensional formula of D? जो dimensional formula T का होगा, same dimensional formula D का भी हो जाएगा. तो D का dimensional formula हो गया T. Now C का dimensional formula अगर हमको निकालना है, so it is following the relation of plus minus with V. So dimension of V is equal to डायमेंशन ऑफ C अपॉन में डायमेंशन ऑफ D लिखें या डायमेंशन ऑफ T लिखें, एक ही बात है, राइट. V का डायमेंशनल फॉर्मूला LT इनवर्स, C का डायमेंशनल फॉर्मूला हमको नहीं पता है इसलिए हमने लिख दिया यहाँ पे C. D का डायमेंशनल फॉर्मूला अभी हमने निकाला, दैट इज कैपिटल T, राइट. ये यहाँ मल्टीप्लाई हो जाएगा, इट विल बिकम LT की पावर 0, right? So from here what do we get? The dimensional formula of C will be C is equal to L. So in this way we can find the dimensional formula of A, B, C and D. Is that clear? Now this was the first numerical. Then the next numerical that we are going to see is this one, that is F is equal to F is equal to A under root X plus BT square, where F is the force और फोर्स का डायमेंशनल फॉर्मूला हमको पता है, दैट इज MLT इनवर्स स्क्वायर. A and B are the variables. X is the distance. डिस्टेंस का डायमेंशनल फॉर्मूला हमको पता है क्या होता है, L. एंड T is the time. T का डायमेंशनल फॉर्मूला भी हमको पता है, इट इज कैपिटल T, राइट. और A और B का डायमेंशंस हमको निकालने हैं, दैट आर अननोन टू अस. सो how can we find out the dimensions of A and B? First of all, we will bring all the terms of RHS
toward LHS, then the equation will become this, right? From here we can say that the dimension of F will be equal to the dimension of A under root X, and from here dimension of F is equal to the dimension of BT square, right? Dimension of F we know that it is M L T inverse square is equal to A का डायमेंशन हमको नहीं पता है, अंडर रूट ऑफ एक्स, इसका मतलब क्या, L की पावर 1/2, x इज द डिस्प्लेसमेंट, उसके लिए मैंने डिस्टेंस, उसके लिए मैंने लिख दिया L, और अंडर रूट का मतलब वी ऑलरेडी नो दैट इट इज 1/2, राइट? फ्रॉम हियर व्हाट डू वी गेट, M L T inverse square divided by L की पावर 1/2. When this denominator will go to the numerator, then what it will become, A is equal to M L 1 minus 1/2 T की पावर -2. On solving it, what we will get, M L 1/2 T की पावर -1/2. This will be the dimensional formula of A, right? Now to get the dimensional formula of B, what do we do? The dimensional formula of F is M L square T inverse square is equal to, B is unknown to us, and the dimensional formula of T is T square, right? So from here what do we get, M L square T inverse square divided by T square. So B is equal to M L square T की पावर -2, और जब ये 2 ऊपर न्यूमरेटर में जाएगा तो इट विल बिकम -2 एज वेल. सो B is equal to M L square T की पावर -4. This will be the dimensional formula of B. So I hope both the questions are clear to all of you. Now we will solve the third question, that is the last question based on the principle of homogeneity. Okay. Now the third question is, E is equal to B minus X square divided by AT. That is the where E is the energy, and we know that the energy can be defined as the capacity to do work, right? And work is the force into displacement. So the dimensional formula of energy will be M L T inverse square into L, that is M L square T inverse square, right? X is the distance that is unknown to us. X is equal to distance, और distance का dimensional formula हमको पता है, that is L, and T is the time, और time का dimensional formula भी हमको पता है, it is capital T, right? So from here we have to find out the dimensional formula of A and B that are unknown to us, right? So first of all, as we can see from here, that this B is following the relation of plus minus with X square. So the dimensional formula of B is equal to dimensional formula of X square, that is B is equal to L square. So this will be the dimensional formula of B, right? Now we have to find out the dimensional formula of A. So how can we find the dimensional formula of A? We can write this equation, E is equal to, we know that the dimensional formula of the numerator is L square divided by A T. We have to find out the value of A. So I'll bring this A here and this E here. So what the equation will become? It will become L square upon में E into T. On putting the dimensional formula of E and T, E का dimensional formula हो गया M L square T inverse square into T का dimensional formula हो गया capital T. So from here what do we get? A is equal to L square divided by M L square T minus 2 plus 1
minus 2 plus 1 will be minus 1, right? L square से L square cancel, so A is equal to M inverse T, or we can write it as A is equal to M inverse L0 T. This will be the dimensional formula for A. Okay, so today we have discussed some of the questions based on principle of homogeneity. Now in our next class we will discuss the significant figures and the errors. Okay, today we have completed all the numericals based on the dimensional formulas. Okay, from our next class we will study the significant figures and errors. Okay students, that's all for today's session. Thank you.